I ćeo svakome. Nakon dugo vremena, jer mi nije bilo, vratio se čuveni Road Blasters i danas ću da isprobam ovu kao čuvenu igricu koju sam već odavno provalio i sve fazon i to. Drag Racer verzija 3, koliko mi se čini dobro. I sada eto, sad ću da ga probam trku sa ovim glupovim akordom. Ajde, samo još u stvari vraćam se ovo brzo, samo da ponovo probam. Daj Bož da mi nije skinuo sve. Majku ti jebo! Tuning ništa, store. Dobro, ekstiriran. Dobro, nebitno. Okej, felne. Ne to. Ovako se ekstra tipično akorda, okej. Op. Wing neki kao malo čudniji, auspuh krupan kao i ovog interior. Ovo je tipično za race mode na akordu. Op. Ajde baš da se nadam da ću uspjeti da ga na race, ajde napravim red ovo. Nadam se da ću uspjeti nekako da ga stignem. Dobro, znači samo moment. Ajde, probat ću na arkadnu vodu na S klasu. 300ZX. Čuveni žuja. Okej. Vraćam se. Trka. Racer. Čovječ je glupo. Dobro, to je to. Ćao.